Helo pawb, gobeithio ydych chi'n neud yn iawn. Os ydych chi wedi clicio ar y fideo yma, chances ydy ydych chi eisiau gwybod sut i rhoi llun o Wikipedia Commons i fewn i tudalen Wikipedia ydych chi eisiau golygu. So yn fan yma, mae'n gyda fi y tudalen Skyrim wedi agor yn barod, a dwi eisiau rhoi llun yn y lle plot yma, lle mae'n sôn yn yr ymerodraeth. Dwi eisiau gwneud llun sy'n perthnasol i beth sy'n cael ei sôn am yn fan yma. So beth dwi'n gwneud o'n dwi'n mynd ar golygu. So, darn golygu ydy lle ydych chi'n gallu newid text, rhoi links i mewn, a yn yr achos yma rhoi llun i mewn. So mae gen i'r darn yma yma. Yn y lle plot sy'n dweud, mae'n sôn am yr ymerodraeth sydd yn perthnasol i'r llun dwi eisiau rhoi mewn. So dwi eisiau rhoi llun o'r banner, yr grŵp yma sef yr ymerodraeth neu'r empire. So be dwi'n gwneud o'n ydy dwi'n clicio ar unrhyw darn, so dwi'n gwneud yn fyma. Ydych chi'n mynd ar mewn osod, ydych chi'n mynd ar ffeil gyfrwng. A mae hynna'n mynd â chi wedyn i Wikipedia Commons, darn o Wikipedia Commons, sef lluniau sydd am ddim, a gewch chi defnyddio nhw pa bynnag ffordd ydych chi eisiau. So beth ydych chi'n gwneud, ydych chi'n chwilio mewn beth sy'n perthnasol, so dwi'n gwneud Skyrim, a wedyn mae gen i fi y llun yma. Mae'n nifer o lluniau perthnasol, llun fi sy'n yma. Mae'n dod i fyna bach o gwybodaeth, pwy sydd wedi upload i fel pob dim, so defnyddio'r delwedd. Mae'n gofyn i chi os ydych chi eisiau gwneud darn o text bach, so dwi'n gwneud fod o logo o'r gem Skyrim, o'r gem, hefyd mae'r banner a wedyn ydych chi'n mynd ar mewn osod. A fo, mae di rhoi yn y darn yna sy'n ydych chi'n eitha neis. A wedyn ydych chi'n mynd, coeddi newid o 2.